we welcome you come aka jesus tv number one youtube channel for ogbonge news and confirmatory please suscribe to our youtube channel and follow us on facebook and instagram at akajusustv and twitter at akajusustv. 2023 presidency pick northern candidate forget igbo votes on nigerian tell pdp alright guys make sure you suscribe to my youtube channel my name be man aka jesus. "the unaizendi igbo youth council worldwide has cautioned the peoples democratic party against shopping for and feeding in north tana in 2023 as presidential candidates" in a statement signed by president general mazi okechukwu izogojoro and secretary general mazi oku nnabike the group said igbo have voted massivelly for the people democratic party since 1999 but "it appears" that the pdp regards the igbos as cows that must be milk to death. the pdp is making am um, some sterile plans to retain power in the north in 2023. the pdp must not insult the intelligence of the igbo if the pdp thinks the igbo will wait till 2013 when before it get a chance to rule as the presidential ticket of the party then the pdp isnt just um, tricolorist it is dilutioner perhaps the pdp doesnt need igbo votes the youths of the igbo land will not sit astride and watch the pdp feed a candidate from the north and come to igboland to hoodwink people with sweetens um, garbarish garbarish if the pdp tramples on uh, equity and common sense and up for a northern candidate in twenty twenty three then the pdp should forget about coming to igbo land to seek vote in the twenty twenty three presidential election no igbo politician should accept a vice presidential ticket from any party any igbo man or woman who grovels to a vice presidential ticket should consider political social distancing from igbo land. ya yeah, this is kovicom and eze ndigbo. alright guys that is all we have for you now please ensure you suscribe to our youtube channel and also press the bell but in this moment our dear one aka jesus god bless you.